салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ ва ғайри аъзоҳо. мо қарор дорем дар маҳаллаи собиқ колхози Россия. ҳозир номаш чи инҷа ака? Номаш чи маҳаллатона? Куштепа, колхози Россия Куштепа. Куштепа. Маҳаллаи Куштепа. Ана дар ҳавлии акаи Очилдӣ. Акаи Очилдӣ хуш омадед ба гурӯҳи мо. Акаи Очилдӣ ман ҳаминҷа хонаи Алишер омада Павлониҳоя дар навор гирифта иштагӣ будам ки фаҳмидам ки ҳамхел ба гулпарварӣ машғул буданд. Баъд ман гуфтам биёед як гулотона халқро нишон диҳем ки халқ ана қимат рафта нахараду омада аз дасти якум арзон харад. Акаи Очилдӣ ана шумо ҳозир оиди ҳар як гулатон мода мухтасар гуфта мегиред. Номаш чи, чанд вақт мерад, кай мешинонед, чанд пул аст? Сар мекунам ай ҳамин гулои шукуфтагӣ. Ин чӣ номаш? Шукуфтагӣ Боназа. Бананаза? Боназа. Тагес. Бед наздиктар биё. Баландтар гӯед. Боназа. Боназар. Боназа. Тагес да дуранго мешавад, тико мешавад. Ин Боназа. И ду намуд ку ина шифеля. Ин рангаш хархлайда, ин мана мисол би атласо мегем, ин оранжевый, зардаш ҳастай, сурхиш ҳастай. Ин чанд пул ҳамин шукуфтагӣ? Як сум. Так инаш чи? Инаш ҳам ҳамон як сум. Ин зард. Зард. Оли ина шукуфтааст. Як сумон. Агар одамои обтон бисёр гиран арзон мекунед? Не, ин аз як арзон намешавад. Як арзон намешавад. Ду се намегӯям. Ин бозор ба чанд пул бошад? Бозор ба 1.5 да. 1.5. Мана ин панзаҳо баранзе нав шукуфтагӣ. Инаш нав. Нав шукуфтагӣ. Баназа инашам. Баназа. Одамо айн гиран беҳтар. Мана бибин. Одамое ки 99%аш бултон задагӣ баъди 3 рӯз пул гул мекунад. Гул мекунад. Мана ин сурхаш. Инам мана дидмин. Мана ин сурхаш. Ин сурхаш. Боназа. Боназа. ин қадпаст аз 15-20 сантиметр зиёд намешавад. 15-20 қадпаст. Барои ороишӣ пеши корхонаҳо, хонаҳо. Инҷа чӣ шондагӣ? Ин ҳамон. Баназа. Нав харидагӣ. Волоша шумо тур гирифтед ки афтоб насӯзонед, да? Лата мегирем, ҷонка мекашем. Меҳнат мекунед. Инҷа ҳозираш ба аз ҳамон тагис 50,000 ҳаст. Куҷо ба? Ҳаминҷа ба. Хонатон ба 50,000 фурӯшӣ. Фақат тагис. Тагес ҳамин ми тагес. Баназа. Тагес ҳамин баназа. Баназа мегӯям, бархатси мегӯям, тагис мегӯям. Бо чӣ хеле рафта нишон тиҳед? Салвия ҳастай, асосан салвия. Нишон тиҳед. Ана ин набудааст. Ин салвия. Салвия? Инам мана 3 моҳ шуд гул карда истодал. Ин мондагиш як самон. Не, бо гул мекунад на тагаш бо бироварда. Албатта гул мекунад. Ин то барф боридан меистад. Ин як мартаба гул кад. Бо атагаш гул кадан мегиран. То тирамоқ барф боридан. Инам як сум. Инам як сум. Ин Силвия? Салвия як сум мана. Мана ин инҷа боз давомаша кунем салвияра. Ҳозир. Мана ин салвия будааст. Як сумон. Ҳо ба дигар шумо менем рафтем. Мана ин салвия ки баъди як моҳ гул мекунад. Ин баъди як моҳ гул мекунад. Салвия. Як сум. Инам як сумон. Ин 10,000 ҳастай. 10,000 ҳамин ҳаст. ин бозорда 2.5 мешад, аз 1.5 кам намешад. Деки мо оптум гиран ҳамин ки гул кард накард баъди як ҳафта 2 ҳафта гул мекунад. Все равно ин беҳтарин. То тирамоя пафтона 5-6 мартаба гул мекунад. Чанд мартаба гул мекунад? Чанд мартаба гулаш буромада гул мекунад аваяш? Ин аз инҷа буромада мегирад, ин боз қоқ шуда буромада мегирад ҳамин хеле. Мана ин тагесо гуфтед ку? Тагес ин 5 та то 70 та гул мекунад за сезон. Як сезон бас то аз 35 то 70 та ҳамино гул мекунад ми? Худаш шарик барин ҳамин хушур шуда меистад. Ана боз охиранги гул карам. Ин бебе. Ин чи карам? Карам. Инам як сумон. Инам не. Ин чанд пул? Ин ҳозир як сум ин гирифтам лазим. Ин камакак ин вай намешад. Ҳоли коридаги тайёр шуд. Не ин аз 1 то 2 мерад катарантсики вайда иф коридагим ҳоли тайёр шавад, ҳоли тайёр нест. Хай одамо занг занад маслиҳат мекунед. Так. Ин чӣ коридагӣ? Ин карамгул. Капуста декоративна. Чанд пул ин? Ин ҳозираш анамеқа 1 самон, баъд аз 2 то 3 самон мешавад. Ҳамин хеле 1 сомон гирад агар? То як моҳ аллакай карамиша нишон метиҳад? Конечно, рангаша нишон тиҳад. Диаметриш 15-20 сантиметр шавад, вай уже аз ду кам намешавад. Ино чи садбарг ша? Декоративни садбарг? Не, садбарге ки калон мешавад. Чорни мак, ин заринка. Да. Буташ калон мешавад ме?
شما همینجا خودش قلمچه کردید خودش به همینجا بکردید چی قلمچه کرده اینجا بود چند پول این صد برگتون اینا حاضرش شد تو وقت شنوندگی بزرگ با اگر از 15 تا 20 شود از من 10 سامان افتم 6000 دارم 6000 چند نمود گل رنگ دارد این اساسا سه نمود دارم چورنیماک سه چور رنگا زرینکا و سرخ و زرد و سفید گل میکند بعد فلورا میگن که یک تا گل بند با 4-5 تا گل میبرد فیتا فلورا گفته یک تا بند با یک تا گل نیو 4-5 تا فهمم اینو چیه اینا سالویا انا اخرانگی سالویا ها این یکسم دوم کوخی ها اخیرا این کلون شد فروخت رفت این من این اخرانگی این با گل میکند این بعد این گل کردن نه گل میکند تو ترما گل کردن میگه گل کردن میگیرد ها من این شما شنودید انکو گپ زنید انا نوما چی بود با نظر تگس با نظر ام خیلی توپچه میشه ده نه این خبر دیدید میشه من توپچه شد است یک تا گل برو من دوم سوم من چهارم این بوتون برو دا وای ویش کرد من اینو میبینید من میشه بوتون برو من نه همشون دو تا سه تا برو من سودا این خای بو اینو چیه اینا سینیه میگن مایورکا اینا ماستای اینا لیکن یکونیم این یکونیم سوم بای این یکونیم بای خیلی خلاصی گپ شما همین همش نشون دادم با یکم تمام نه حاضرشتن همین کرمگلو ولی شکفتگیش میبینید بعد یک موبیل جمع ها حاضر این چی بود؟ برخصی تگس همین همین بود همین بود این پیشنگی برای همین بسیار نقض اکا جون من نمبر تلفن شما میمونم خلق بکه انا کدام زنگ زد انام گروه هنگرو بابا امنگو با یگون سم سودا کنید مالش می ارزان تر کنید خلبا انا همجوران عزیز من مرحمت اکای اوچیلدی گل پروری ماهیر گل های وای میفروشد دکوراتیو نزد حولگی و هم بسیار خوشروی مراجعت کنید در پناه خدا باشید